dihita saluhutna dihamuna amanami inanami lansia ni huriata rab dohot ina naomi ni huriata adorakso tapuka pertangiangota di bagasan arion adong ma manong nabiga si pabotohonon nami na parjolo turpuk nagabe jamita di tonga-tonga ni pertangiangota ima na tersurat di Matius pidu onom ayat 25 saha rodi ayat 34 na paduahon toktong ma di bagas salas ni roha hita lau payut ikut pertanyaan non atik pe diganuk bagas tabi alani i tapahibul marohata martangiang nahukom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 467 ayat sada dohot ayat 2. Asini rohama di hamu dohot dame sian Tuhan di bata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata nagabe turpuk jamita di tonga-tonga ni para saurata di bagasan opason hujahau kami ma na tersurat di Matius di bidu onom ayat 25 saha rodi ayat 34 songonom ma didok disi alani ido upen nahudok tuhamuna unang hosohon hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton da marga hosa sia si panganon da mangat daging sian parabiton berekamu mapidong akan namar tonga-tonga langit akan naso manabur naso manggotil naso papumuhon to sopo tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangina sida da gudang dope hasurungomuna siani isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna anggo tungsian pakol sohonon ni rohana buasa atong hosonon muna parabiton patakasamuma partubuni bunga-bunga na diladangi akan naso mangula
jalan naso mangkati ahu madok tuhamna garis si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana garis so mamake songon bunga-bunga sada asa molo somoni di parulosi debata duhut na diladangi na jongjong songo sadarion na tupa dipuruni marsukup nai lam hamuma lam so parulosonna hamu siotik hapor siao atong unang ma holsoan rohamu nama do ahama panganon nami ahama siunumon nami ahama parabiton nami akka si pilibigu do makarikoton saluhutna si songoni diboto amamuna na di banua gijangido naung rikot akai diham saya jumulu malului hamu harajau ni di bata dohot hati kuranna dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamna atau unang ma holsohon hamu ari marsugut ai sarihono ni ari marsugut do nariko disi saido molo masih porosan hasusaan nabi akka ari ima sahatna hamunaka manami inanami na kinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai holsoan ido sahih ni hita jolma no balga di tonga-tonga ni parungulot tau jalahira sudiru hita jolma mangadupi ngulu na holsoan dasi patah holsoan do hita di sipanganan dasi patah holsoan do hita nang di parabiton apalagi mah di tonga-tonga nih situasi na taadu pinuai rago dangat kana holsoan lumubi mah di sipanganon hinorhon ni sahid covid 10 siang hamu akamanami dohot inanami memang taboto do pabuah sipanganon dohot parabiton tergoar dui kebutuhan pokok na utama di tonga-tonga ni kita hajol mau cipata saya tubuh do di bagasar rohatta naik manian gudang tersedia jaminan kebutuhan sadak pangan atuk di tonga-tonga ni permulut tau alai ahadidok Yesus do mutusi marhite terpukon kudok matuhan unang holso kamu hosamuna pasari sahari si panganon didok muse manang daging muna sumarihon para gitu ahadonan idok dari sini sebulus hata paduhani Yesuson sahera nasorikot si panganoni manak para bitoni di tonga-tonga ni ngulun kita colma memang nasongoni donan idokna da alainan dohonon ni Yesus ngulun kita colma si pata jujok do madabu tu paham materialisme dapatanna sahera artai saping nama narumukot di tonga-tonga ni parmulonna jala nang dohono ni Yesus asa saya terus ngulu ni hita jolmei unang kabe marmalas-malas di ulau
jala tutonga-tonga ni ngulu na kuatir hidupna tu sido situ honi paduhani Yesus molo didok unang holso kamu manang unang holso kamu hosamuna basari-sari si panganuni hamwa kamanami doho inanami memang bolo ta uji marnida di fakta nuain relatif do standar di si panganon do para bito kita jolma si pata mengagabe mengarah tu gaya hidup sian gaya hidup mengarah tu status sosial laos status sosial lima boy gabe patudu budaya ni kita jolma asa alani ido boy si pata gabe lam tibo kekhawatiran ni kita jolma di si panhanon dohok di para biton alanunga madabu kita jolmai sian nasota sadari tunagin waranna piramide kebutuhan asa gejala penyakit sosial rasa kekhawatiran holsoni roha kecemasan boy dui gabe sahib di tengah-tengah ni ganu ngulu ni kita jolma alania ay ganu pahalak na say holsoan ulo dohi noroni gabe marniang pamatangna dang lomorohana mangan sipata gabe galema pamatang nai tubuh masakit tubuh masih stres dan rohana pe mula-mula alani ido sa didok na diba pabuah halak na madabu tuna holsoan bodo sipata gabe mabuah jolmai di ago manang Aisyah ko jolma do holsoi Aisyah di harati do ipola ni pertodion di bagasan rohani jolmai marsada alani makamang lotakai nami molo di dok Yesus di bagasan terupukon unang holso kamu lapatanna sasitonna paingoton hita jolma dui unak kolsoan di kebutuhan ningelong adak ya di bata lupa sumarihon akan aniasianna dakya di bata lupa sumarihon akka napi narmahan paingok ma maseta kasdo didok hatan itu hatta taringot tu sih tinggak kok kamu mana hinolso nerohamuna tu ibana ai di sari hodo ham ahadonani dok nabis babua memang uboto ado di bata sumarihon nasa narikot di tengah-tengah ni ngulutta uboto ado di bata lahu mangatus narikot di tengah-tengah ni ngulutta siang apa lagi kita sendiri maboto narikot di tengah-tengah ni ngulutta pata di sido hita jolma na jujur salah mangatusi taringot tu panarihonon ni di bata di tengah-tengah ni ngulutta manang molo di dok unang holsuak kamu sasitong nanang dohonon ni turpukodo tu hita ala dipatuk di batado narikot di hita jolma pola digoparot di bagas satu pukon ay sidangkan hidung namar tonga-tonga langit naso manabur naso manggotil naso markuda manang naso marsopo tong di parmudu-mudu di bata lam hita jolma ma lani ido boido gabe sa ingotota molo apostol Paulus madok wali-alinas Timotius ahari dok jala ido nagabe songo sada ubat ni asa unang gabe holsuak ahari dok ibana ay molo adong di hitas panganon dohot parabiton tahasubak umay
panari honon ibata di tengah-tengah nguluta. Kalau kita memang betul-betul selalu merasakan cukup pemberian Tuhan di tengah-tengah ini sedok nguluta. Noai sada sukun bahasa diorai kita kolsoan. Laos turpukodo apa yang harus dia. Nah perjolo ala memang umanga dolinna hosa manang umanga dojol mai sian kebutuhan ni ajol mau ni menurut turpukod didok umanga do hosa siapa mangan jelas sumurung do daging siapa rabito alanya eta boto takas hosa manang jiwa nyawa doi jala daging tubuh doho pamatangod doi asa bolo didok hosa doho pamatangido intinya hajul mau kape HP anggo si pangano doho parabiton kebutuhan di colma deh ido bener didok umanga do hosa sian si pangano dapat dua hon bahasa diurai kita holsoan ala memang sumurung do hita colma sian natinopani di batana asing asa molo dilihat dibatasi panganon tupi dong namar tonga-tonga langit ini doho bunga-bunga boy mangulu lam kita jol mama napatuluhon di dok bahasa diurai kita holsoan ala holsoi dang bui bagajang sa astape umurta lapatanna unang gabi di perbudak artanitan ok kita jala unang boha-bohaon rohata tukdo panari honon di bata di tonga-tonga ni nyolutta takulan ini dok di bagas satu pukon uban gabi diorai kita holsoan ala di dok do holso ima sada rumang ni otik ni hapor siao jadi do di dok di bagas satu pukon kamu siotik hapor siao holso sasitongna namar debat tahun kebutuhan hidup materi dosa sasitongna nanidok nadisi orang yang khawatir dan menjadikan kebutuhan hidup sehari-hari menjadi tujuan hidupnya nungabe madabu tu namar debat tahun narikok yarta tanom didok di bagas satu pukon agak radikal memang didok akka sipilibi gudo na di pertibiodo na mangalului akka nasi somoni alani akka manggo takkaina nami marite turpukon gabi adong masih biotok si piopota manang nabi gabi kaham na parjolo diajari dohi ta sasitongna asalam tubuh jalama toras hapursiaw ay holan marhiti hapursiaw nido boy takasita marpos ni roha di panari hono ni di bata di mulut ta siganupari laos marhiti hapursiaw nido makke hita asa say ringgas mulaw-law ay marhiti akkaulaw nido di sarihon jala di pasu-pasu di bata apa dua tukdo asini rohani di bata sumarihon mulutta asal ma porsea kita alanima bener didok Tuhan Yesus di ayat 77 ya hadidok disi sai jumulu malului hamu harajau ni di bata dohot hati koranna dungi tabahononna do sudi akka udengi Tuhan napa tuluhon di konstitutu do si jab motonotta bitiki hamajuanon ima suara ni todi egoisme liberalisme dohot konsumerisme ay boy dui gabi bostir ni hamokuson dohot todi kekerasan mabuan terop halak tu hapu bosok
mabuan trop halak tu persahiton doh tu hamatia marhiti haprosyaon nama torasi di pergogoi di batado hita pasiding akato di huhut gabe se terus hita mamaritahon barita nauli tutunga-tunga ni hamajuno alani tung unang ma holsoan hita masih tabo padohan ni apostol Paulus turia Filipi tari ngutusi adi dok unang holso kamu agia aha alai sabdok pabotoh kamu matu debata pagi doa muna marhite hite tangiang dohot jelek-jelek atong saya di pasu-pasu Tuhan nama kita saluhna amin martangiang mahita mauliate madiho ali Tuhan marhite khatam di paposoro hanami asa setoktong saya persia kami di panari honomu di tonga-tonga ni mulu nami bi unang paluas mulu nami Tuhan holsoan ai gari bidong namar tonga-tonga langit di sari hokko nang bunga-bunga ipe di panguluhok lambo hama hami jolma natinopam dasa di lihokkodo di hami hanguluan dasai di sari hokkodo hami di sipanganon do parabiton alani Tuhan ikon sai marpos ni roha do hami diasi ni roham ni ngulu nami di padonganim di ngulu nami di panarihon omu nang di hami pe ai ubot waddo ho ali Yesus marnida akan narikot di tonga-tonga di ngulu nami sian apalah kami sendiri ubotuan aha narikot di ngulu nami aliamak pardenggan bahasa pasu-pasu mahami kanu pasu-pasu masude ruas lansia ni huriam doh ina Naomi ni huriam saya persahalai urupi nasida kanu pargugoi nasida lehon kajang ni umur padahal Tuhan akaparmaran ng parsahito ala saya lehon mo magugo na iparu jadi saya sarihon nasida disadok permulun nasida marhite panupakyomu pasu-pasum jaka ulaon nasida atau mulia tema di Tuhan ramoti masa mulu nami rodi sudi ruas ni huriam si solhok nami keluarga nabi bi kosa bingma nama dongani nasida atau ngasih maroham dia kami Tuhan urasi mahami dia kadosa dia kagalion nami asa talupa media dopam wala marite Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami Tuhan amin maredehita sian buku ede nomor 457 ayat sada laos tapasahat ma peliata
rak madok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami nadi Banua Gijang sai pinarabadia maguarmu sai Roma harajong sai saut malomoni roham di Banua Tungaon songon nadi Banua Gijang lehoma tuhami sadarion hamuluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan nunak kami togi hotu pangujunan palua mahami siapa ngaku ai hodo napuna harajau dohot hagogong rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama doho parsaoran ni todi perbadia ima na madongani kamu saluhutna. Amin. Horas mak dihita saluhut